Pini Phre niphai 7 arni Bokajan Police Station angkang Sukhanjan Plywood along inut so-arlo kethitang arpum kelong. Birta kelongdun ateng ke pini anerlo porphai 1 apor malom Sukhanjan Plywood adung non kaselambom lang anordong along adung arai kedo atum menmen theklongsi Bokajan Police atum aphan birta than pachiniponsi police atum adim aklong an palidunsi kethitang abang arpum humdamlo. Raikom saikhi atum aphan karju pen kethanpon ke kethilot abangpi Uttam Kumar Thapa achor Sarita Thapa arta 40 pusi pangthekpon. Kethitang abang arpum aphan raikom saikhi atum cheparidengponsi postmortem asai keklemji aphan saidenglo. Halapu rong asor lapen apenan atum kepachinipon ateng ke kedamtang Phre niphai 5 arni pen hem pen barjui pen penang an ri tarliponlo setame longponpe. Pini haladak kethitang abang arpum kelong alam pen nangchelangdun pen ansi chetheklongpinlo puta thandun. Halaso arni lake puja angdung kiti arni lapen lapu Nepali akhei atum ke Vijay Dashami Tika arni ning kacheparong pen masap kecho kejun pen masap araki pen ajok laso anordong along klothot tahai puta inut banghini atum pen ningjepon. Seta postmortem aphi ansi ahokpet alam abang ke chinipon pamepo. বুধবাৰ 5 তাৰিখ আহি মানে আমাৰ ভোট আছিলে। হয়। তেখেতে মানে ভোট লগাম বুলি ক'তবা তাৰ বাইদেউৰ ঘৰত ওলাই আহিছে। হয়। তাৰপিছত মানে এখেতে 3:30, 4টা বজাৰ পৰা এখেতে মানে নাইকিয়া হ'ল। হয়। বিচাৰি বিচাৰি ল'ৰাটো নাপালে। হয়। মতাটোও বিচাৰি আছে। আজিয়ে গম পালে তেখেতে মানে এনেকা ঘটনা হ'ল বুলি কোনোবাই ক'লে, আহি চাওঁতে তেখেতৰ নিজৰ মানুহ। ল'ৰা এজন সৰু, ছোৱালীজনী বিয়া হৈ গৈছে। আৰু তাৰ মতাটো অলপ বোবা টাইপৰ, কাণো নুশুনে, আৰু দুখীয়া একদম মানে হাজিৰা কৰি খোৱা। ক'ত থাকে, তেওঁলোকৰ ঘৰ কোন জেগা? তেওঁ এই ভুজিয়াল বস্তি বুলি কয় আৰু, কিন্তু ভুজিয়াল বস্তিৰ ওচৰতে। মানে সদায় হাজিৰা কৰি খোৱা মানুহে হয়, আমি দেখা মতে। মানে কেনেকে তেখেতৰ মৃত্যু হৈছে বুলি অনুমান কৰিব পাৰিছে আপোনালোকে? আমি অনুমানটো তেখেতে অলপমান ড্ৰিংক কৰে। হয়। আৰু সেইটো হিচাপে তেখেতে মানে Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.